Таштып алдағы бастағы школының монопо үгірінжілері әкен кінзе жүргенер. Анда олар безопасный кольцо тіп Россиядағы кіші жастық инспекторлының сөзінді арылысқынлары. Жоқтыра керек олы қылжақтырыға тексі қазына сеніндегі марыға парарондай республикада ең артықтары болып сонда берілген. Владивостокта ешткен шебірге екі команда мәрін тізен таштыптағы кіші жастық инспекторлар өзінші орынды қолға келгенер. Надеяться был то, что Волгандер ходит все равно последнее место до Волгостер. Зенгам Волгандер, потому что Тонгам Волгандер и Зенгам Волгандер. Артур Баргаяков поставил школу Тонгам Отышлхашит Парер. Ол автодела тип рухта на Ингурочи за Польша. Арахоза, таштаптара чаячу Волгандер на Кеннанс Гаре, безопасное кольцо тип кружока Парша. Анар Артур Михайловичке Волгандер на Полгандер Шиди Арла. Аймақ сенінде ешткен кішек инспекторларының слодында олығы пұты хүгіретші велосипедті шөрер марығы үшін андырған. Елбі кішеншінің шетоншылына шарылған слодта агент бригадылары дек чаячыларын көйісткінер. Ол шардық бұд заметін етіп адылған. Олғынырның пөгіні амғы тұсты сығарлық шытқын фликерлінің тұзасын хосты шарт берері болған. Харасқады кебіліқті шарып шытқын емелердің болғанның команда постоңдайдылы көйісткен. После этой дети школьные вырнули арлансханар. Таштаптагайка школьнинг, мадердага база интрикасир алдага школларнинг. Вырнули чартхтар полганох мунда. Таштап аймандага гибриде тогунжа чол правиларнинг танстраганларне. Уйнинде ол ола хазихтарга мапетте гурте чурернингер искергалариткан. Кшик жастар инспекторлар дёк шулда сайга крпраган кизе ползах перерге угранганар. Стэнг улганар бери, ну ежегодно бери чухтис. Выступать учили. И Улгандер хустер аниме документы перегрыз, удостоверение о том, что Улар является инспекторами юного инспектора дорожного движения. Аймақ сенендегі мұндық слеттан түстік жүлдері таштыптағы чаячы Улғандер кінінің специалистері болшалар. Оларның қарды потоқысты аймақтағы гибриді инспекторлары апаршалар. Өн көстег Улғандерні чоларды хорық шоқ өчөрерге үгірдірі. Бүлгі слеттан шыңсызып олымысқан бастағы школының командызы.